Enye i-pitbull iphinde yasuba umphefumlo ngendlela ehlasimlisa umzimba kweli ilixa ingumphefumlo wemveku enonyaka eMonti eMpuma Koloni. For us, this is a great opportunity to deepen and broaden our links. Mongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwiinkampani zaseBrtitane kuba zityala imali kweli ngelixa ekutyelelo apho. Kodani mzonsundu kwindawo ngendawo nikuzo siza kuni thina sise-Auckland Park eGauteng sithi yamkelani vimba wethu emini nje. Enye i-pitbull iphinde yasuba umphefumlo ngendlela ehlasimlisa umzimba kweli ilixa ingumphefumlo wemveku enonyaka eMonti eMpuma Koloni. Kukholelwa ukuba le nja yasebumelwaneni eCambridge isithethi sezempilo eMpuma Koloni sixelele iliziko ukuba le mveku ibalekiselwe esibhedlele emva kokuhlaselwa kodwa zawa phantsi inzame zogqirha ukuyinceda yasweleka. Kungoku nje siqhagamshelana nentatheli yethu Abongile Yankiso landelela elinqaku. Abongile, ingaba zithini inkcukacha ngesi siganeko umntwana uhlaselwe phantsi kweyiphi imeko? Lisakuvakala ukubana esi siganeko senzeke izolo phakathi kwamaxesha u-5 no-6 ngoba thina sive around 7 nalapho kutyholwa ukuba lo mntana ebedlala phandle ehleli nomamakhe ile pitbull ilapha ekhayeni nabo cause bebetyelele kulo mzi kwaye kuthiwa bebengaqali ukuya kulo mzi zizihlandlo ezininzi bebesiya kodwa zange yabonakalisa bundlobongela ngakulo mntana lisa namhlanje iphezolo akwazi uba yintoni kanye kutyholwa ubana kukho inja ibidlula ngendlela lisa nalapho ifumana i-attention yale pitbull ithe ungayifumani yabhekisela kulo mntana lisa yamthatha ebanjwe ngumamakhe njalo ebemtyisa ikeyiki xa sisiva ngelo xesha kodwa ke xa usiva kwicandelo le-SPCA elijongene nobundlobongela ngakwezinja apha kulo mmandla waseMonti ithi yona ubana umntana ebehleli yedwa kunye nale pitbull abazali bengaphakathi endlini. Ke ngokulisa yiloo sijongene nayo kuxhomekeka ubana umamele bani kuze uve inyani kodwa ke apha ecam kwam nayo ophuma kwiziko iSizwe Kuphinde Foundation nongafuni ubana ipitbull ibe yinto egcinwa emakhayeni. Mnumzana Kuphinde, uziva njani ngesi siganeko sakutshanje? Sijamelene nentlekele yokufa kwabantwana bebulawa yinja ezibonakalisayo nje ukuba lihamncwa engafanelekanga uba kulityaziswe ligcinwe liphakathi kwabantu. Angeke kufa abantwana eBloemfontein, kufa abantwana eGqeberha, kuzofa umntwana eMonti kanti siza kuthula sithi hayi yinto nje le eyenzekileyo njengengozi. Eli lizwe lisengxakini, linentlekele yepitbull. Le nja mayibhangiswe isuswe phakathi kwabantu. Kutheni nikhetha lena ipitbull? Zikhona ezinye ezikhona ezinye intlobo zezinja, kutheni nikhetha kanye ncakasana ipitbull tata? Bonke abantu naba baqhawuka ingalo batyiwe ipitbull, abantwana abangcwatywayo batyiwe ipitbull. Zikhona izinja zininzi, akuvakali bazibulela abantu. Le nja ebulala abantu noba utshona kweliphi iphondo ipitbull ebulala abantu. Andazi uba kufuneka kude kuthiweni ke eMzantsi Afrika abantu zabayibona into kokuba le nja lihamncwa mayihambe iyohlala ngapha ehlathini ibhangiswe phakathi kwabantu. Urhulumente ayisuse kuluhlu lwezilwanyana zasekhaya. Umnini wepitbull le ibulale umntana uthi ubana angaphinda abe nayo ipitbull uba ngalifumana ithuba kwaye xhasi esisimemelelo senu ne-SPCA apha eMonti ithi nayo ayisixhasi esisimemelelo kodwa ke bathi bana makuqiniswe imithetho ekumayelana nepitbull. Ungaphefumla uthini ngaloo mba? Azothukanga, bayandolosa bonke nalapha kumakhasi onxibelelwano bayaqhayisa ngezi zinja ngongathi akufi mntu. Ubomi bomntu obubumkayo kunyathelwa ilungelo lokumgaqoseko elisinika ilungelo lokuphila. Bonke abantu bagcine ipitbull bathe kwakubakho esimemelelo baqhayisa ngazo njengesixhobo sokubulala. Ababoni into igwenxa ngokufa kwabantwana. Yile nto kufuneka abasemagunyeni ke bangenelele bamisele umthetho oza kuzibhangisa ezi zinja. Sithetha ngabasemagunyeni, ingaba bahamba ngenyawo lolovane ngaloma?
I-petition yethu inabantu abayi-126,000 ngoku abayityikityhileyo, 600,000 abantu abangenileyo kuyo. Loo nto bekufanele uyamxelela urhulumente into okokuba abantu baseMzantsi Afrika banenkxalabo engummangaliso ngale nje. Silindele ke into okokuba side sinikezwe umhla esiza kunikezela ngawo le petition. Lo gama singekayisi siyabacela abantu bangene phaa kwiSizwe Kuphela Foundation kwi-Facebook page bazayifumana ilink ebasa apha kule petition batyikitye siye phaa ePitoli ngobuninzi bethu sinesignature ezininzi ukuthetha norhulumente into yoba makususwe eligamngcwa phakathi kwabantu. Ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho dada. Lisa lo ngosizwe Kuphelo nophuma kwiSizwe Kuphelo Foundation. Xa exeshikweni sithetha ne-SPCA apha eMonti Lisa ithi bana uyawukhula umthamo wabantu abazisa izinja zabo naziphi na intlobo kumaziko abo ngoba ke boyikisela ubana nabo izinja zabo zingaba nobudlobongela ngakuluntu nto leyo iphela ixabanisa abantu ekuhlaleni. Lisa masizithathe ezintambo sizibuyisele kuni apho eRhawutini. Sibambe ngazibini kwintatheli yethu abongile yankise sinika ingxelo eseMonti. Uyaqhubeka umngcwabo wabantu abasixhenxe nababulewe kwilali yaseBhityi eMthatha kule veki iphelileyo. Amaxhoba nangamalungu osapho lunye belungiselela umngcwabo welinye ilungu losapho nelaligetyengiwe nalo. Ufundiswa Mhlekude uzimaselo umngcwabo. Singene sizibulisele kwigumbi leendaba silapha kwilali yakuthantseka apha eBhityi apho kungcwatywa amalungu amathandathu amane olusapho lwakwamgxada kunye namanye amabini osapho oluse okwilali yaseBhuwa nenye yasejulukuqu. Ubuyakhumbula eqaleni nje kwale veki kuye kwafika umphathiswa apha umphathiswa wesebe lamapolisa ezokuvelela olusapho lwakwamgxada oluthelwe hlelwa sesisithwakumbe. Uye wathembisa ke ukuba bengamapolisa bazawuthumela igqiza elizawuthi ke lizinze kule ndawo yaseMthatha lizame ukujongana nalomba wolwaphulo-mthetho othande ukuqatsela kule ndawo yalapha eBhityi naseMthatha ngokubanzi. Ndinaye utata uMgxada apha utata uMlamli Mgxada oyintloko yelikhaya oqale ekuqaleni waswelekelwa inkosikazi yakhe naye esweleke ngokududulwa. Sizawuthetha naye ke ngoku ngoba siyeva ukuba kwasekuqaleni oyena mntu ebefunwa ukuze kube kubulawa inkosikazi yakhe ikwanguye lo utata uMgxada. Tata uMgxada siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Inobuyoyika tata wam. Gqithi ndihleli nje ndiyathuthumela ube kubaphela abantu ndivele ndibone ngathi bangafika. Ya yiloo nto ke ngoku nethi balishikilanga funeka ndimke ndiyobhaca ndiyozikhangela endawo yozimela. Tata yintoni le kanye ifunwa kuwe kutheni ufunwe ubulawa nje? Ndityholwa ngoba ezindaweni esihlangana kuzo intlanganiso kuthiwa ndithetha phambili kwezi zithuba kuthiwa ndibe ndiphambili ekubotshweni kwabafana abebeqekezile. Yakwathiwa kuthiwa ke ngoku ube phambili kuloo nto nobethi mababotshwe ewe ndibatshutshise bathetha into engekhoyo. Awubatshutshiswe? Hayi tshutshisa mntu tena ndithetha loo nto bathi xa bexa yokuphendula bakhathazeke kube ngathi ndiyabatshutshisa. Tata noko le ndlela uphila ngayo ke xa kufuneka uthi xa kusihlwa uhambe ungalali kwakho ebudaleni unomzi inoba ikuphatha kakubi urhanela uba urhalela ukuba kungancedwa kanjani kule meko ukuyo? Cela ukhuseleko qha into endiyicelayo ukhuseleko uba ndingakhusela okanye ndive kuthiwa babanjiwe aba bantu ndingabuya ekhaya. Uba ndingeva kuthiwa babanjiwe ndingabuya ekhaya. Mongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwiinkampani zaseBrtitane kuba zityala imali kweli okwazibongoze kuba zidandalazise lubala imiqobo ekungaba iyazithintela ekubeni zisebenzisa amathuba elinawo. Mongameli bekutyelelo lwaseburhulumenteni lweentsuku ezimbini kwelamangesi uhlangene nokumkani Charles wesithathu waze waqhuba ingxoxo nenkulumbuso yaseBrtitane umnumzana Rishi Sunak. Mongameli Ramaphosa ubuyele ekhaya namhlanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uye watheleka lapha e10 Downing Street. Phela lapha kuhlala khona undunankulu waseBrtitane. Undunankulu ke naye unenyanga nje engenele kulesi sikhundla. Usevele uqalile ukusebenza njengoba emukele isihambeli sakhe sokuqala esimenywe ingonyama yamangesi. Laba baholi ke abaqala ukuhlangana njengoba badibana eCOP27 eGibhithe baphinde babonana futhi eG20 eIndonesia.
lokho ke okusho ukuthi sebekulungele ukusebenzisana. For us, this is a great opportunity to deepen and broaden our links that are historic in many, many ways, and we are here to promote trade, investment, and indeed to discuss the just energy transition, which you are a key partner of. So I welcome our discussion, and I hope that we will be able to really broaden everything that we do together. Nosunik naye uvumile. I'm very keen to deepen our relationship, as I know you are, and I look forward to discussing that after our meeting. Uma eqeda lapha ke umongameli besilibangisa kosomabhizinisi lapha abancinca khona ukuthi batshale izimali kuleli. It is important for the South African government to understand the issues and also the concerns and expectations that you as business people here in the UK have on us. We are therefore keen to hear from you on what we need to do further to encourage you to increase your investment in South Africa. Nosomabhizinisi baseNingizimu Afrika nabo bafuna ukuthola amathuba khona lapha ezithinta emithi kanye nenyama. Lamazwe amabili ayayivumelana ngokuthi kumele kugxilwe kakhulu ebudlelwaneni base besayinda isivumelwano kwezompilo. Umzondele Mbethu, SABC, eLondon. Kwalapha ezindabeni, SIU eMntla-Ntshona ithi khona inkqubela phambili ngakuphando ngeenqwelo zedonki ezanikwa uluntu kwilali ezingqonge iMahikeng. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela ezindaba ziphelele kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba. Kwinqaku lokuqala sithe enye ipitbull iphinde yasuba umphefumlo ngendlela ehlasimlisa umzimba kweli ilixa ingumphefumlo wemveku enonyaka eMonti eMpuma Koloni. Ukholelwa ukuba le nja yasebumelwaneni eCambridge. Isithethi sezempilo eMpuma Koloni sixelele eliziko ukuba le mveku ibalekiselwe esibhedlele emva kokuhlaselwa kodwa zawaphantsi inzame zogqirha ukuyinceda yasweleka. Indawo yaseNanda nasemlazi kwiphondo laKwaZulu-Natal ziphindile kwakho zabhengezwa njengeendawo ezinobungozi kakhulu kweli, ingakumbi ngakubantu basetyhini. Izenzo zokubulala eziyi-7,000 ezenzeke phakathi kwenyanga kaJulayi noSeptemba walo nyaka. I-294 yazo yenzeke emlazi, eNanda nasenyanga. Abantu abayi-898 abathe babulawa ngabasetyhini. Intatheli yelijelo uVusi Khumalo iseNanda nalapho yokukhangela intsusa mabandla ulwaphulo-mthetho luqatseleyo kulo mmandla. Ibalo zobugebengu zikhombisa ukudlanga kakhulu KwaZulu-Natal njengoba umlazi kanjalo iNanda zikhombise ukuthi zinebalo eziphezulu kade ikhishwa umnumzana uBhekicele uminister wamaphoyisa izolo ekhombisa ukuthi bangaphezulu ka-7,000 abantu ababulewe kusukela ngoJulayi kuya kuSeptemba. Njengamanje silapha eNanda sokhuluma namalungu omphakathi. Ake siqale sikhulume nobaba uMbongeni Phekwa oyilungu le Community Policing Forum ozositshela ngezizathu ezinye ezenza ukuthi ibalo zobugebengu lapha ikakhulukazi uma ukhuluma ngebalo zokudlengula kanjalo nokubulawa kwabantu kungani ninebalo ephezulu lapha endaweni. Okokuqala nje into yenza ukuthi abantu badlwengule ngiqale ngale ukusiphethe kwabo abantu besifazana abadlwengulayo basuke behamba la ebusuku abanye bephuma emajointini abanye beya kubantu abathandana nabo uthola ukuthi sebehamba endaweni ezingafanele bese bethola ukuthi bahlukumezeke ngaleyo ndlela. Ile nto yokuqala nje emba ama-tavern amaningi aya contribute ekutheni abantu besifazane badlwengule abanye babulawa mase besuka lapha bephinda baye emakhaya. And nanokuthi ke amaphoyisa akanele endaweni ukuthi akwazi ukuthi asivikele akwazi ukuphathelwa ngoba into eqeda ubugebengu kahle endawo yakithi yaseNanda ukuphathola nje amaphoyisa basabe maningi akwazi ukuphathola kuyobe kuphelile ubugebengu ngalelo langa. Laba ke ngabanye babahlali balapha beveza izimvo zabo mayelana nobugebengu obuphezulu eNanda. Icandelo elikhethekileyo lezophando i-SIU kwiphondo lasemntla-Ntshona lithi khona inkqubela phambili ngakuphando lwalo olwayamene neenqwelo zedonki ezingama-20 ezanikwa uluntu kwilali ezingqonge iMahikeng. Oluphando lilandela isikhalazo esifakwe liqela le-DA kwiveki ephelileyo. Eli candelo elikhethekileyo lezophando lithi lisamele izindululo ezivela kwikomiti yalo ejongene novavanyo lophando.
Ipalamente yephondo eMntla-Ntshona kwakunye neearhente zonyanzeliso-mthetho bebevalelene ekhusini kwintlanganiso ibibanjwe ngobuxhakaxhaka be-intanethi. Injongo yale ntlanganiso ibikukuphonononga inkqubela phambili ngakumatyala phambi kwe-SIU nebutho logeje. Owona mba ubutshisa bunzi ngulowo wesebe lezothutho kweli phondo wokunikezela ngeenqwelo zedonki ezingama-20 kubahlali beelali ezingqunge iMahikeng nezityabule eli sebe isiqamali esi-R780,000. I-SIU iyaqhuba nophando lwayo ngelifuna ukuqonda ukuba ingaba kwalandelwa iinkqubo ezizizo kusini na kwisiniki-maxabiso sezinqwelo. The donkey card matter has been registered, and then the CRMS, the ref number has been issued, and then for now we will be waiting for the case assessment committee to sit to deliberate on the matter. Nangona sele kukho inkqubela ngakoluphando lwe-SIU kodwa kusekho amaxwebhu afunekayo. The donkey card issue, what is outstanding in terms of that huge progress has been registered. What is outstanding is documentation with relating to payments and your supply chain documents that relates to how the tender was processed. Ukanti i-SIU ithi sele lukwisigaba esiphezulu uphando lwayo nangakwinkqubo yothutho lwabafundi ezikolweni. Ngokumasithitsi qada kumaqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Y el compromiso de España con la seguridad europea es especialmente sensible. Inkulumbuso yaseSpain uPedro Sánchez uxelele ugxa wakhe waseRomania uNicolai Schwaka ukuba uza kumkinkishela inkxaso yemfazwe equka amabutho ali-130 kuquka neenqwelontaka zomkhosi i-F-18 fighter jets ezili-18 kwinyanga esikhangele kuyo. iSpain ithembisa ngokudlala inxaxheba yayo kumbutho womkhosi womhlaba uhlangene iNATO. Abaqhubi bezigadla eSouth Korea basungule uqhankqalazo berogisa ngokumisa ukuveliswa nokunkinkishwa kwepetula okuzophazamisa urhwebo olukwindawo ye-10 kwihlabathi liphela. Amapolisa achophe phezu kwezithende elinde unongekehli. Xa siqwela ingqokoqo uqotsa ikalakuni sisithethe kwisidlo sombulelo. For me, I love fried turkey. I prefer fried turkey instead of roasted turkey. So this is what I do on my home. Echongoluka blanketi uncumo. The fried turkey has a little bit more crunch, a little bit more flavor, which is why people choose the fried turkey. It's different. You know, the roasted turkey is the most common for Thanksgiving. It's what people do in their homes. Fried turkey is a little thinking outside of the box so that people like that crispy tinge, and it has a little bit of a different flavor, a little bit of a kick if you want something a little bit different for Thanksgiving. Ukonyuka kwamaxabiso kubangela ukuba ukuze ufumane inyama yekalakuni kuzofuneka ungene nzulu epokothweni ngenxa yamaxabiso aphezulu okufuya nokondla ezintaka zenyongweni ithekhi ngolwamarhanuka qongqololo. Kanti abantu baphefumle ngabakulindeleyo kumdlalo uza kuba phakathi kweGhana nePortugal. Bagana, the Black Stars of Africa. The Black Stars zithembe kakhulu ukuba zanika uqinzelelo iqela lasePortugal. Ndifuna bacime tu uRonaldo bazolibetha eli qembu ngamanqaku amathathu noba kwelinye. Cha, iGhana angifiseli lutho kuhle. Ngisayicasukela impela iGhana emva kokuthi yancisha bafana ithuba lokuya kweWorld Cup ngokuthi irobhe. So iGhana nje angifiseli lutho kuhle impela nje ngihamba nePortugal. Ngifisa nje futhi ukuthi ngayisha 5-0. iPortugal ihamba noCristiano Ronaldo bathembe kakhulu kuzoba nzima. Kodwa ke iGhana ikeyasimela kwenye unyaka. Ungaqali singazikhohlisi nje. Ungabona kubanye amaqela ukuthi edlele kanjani. iGhana ngeke libone lapha Portugal. Angeke ilibone. Ngendlela engibona ngayo mina iPortugal nje angiqondi ba inolenza
ngubani benothi mhlawumbi kwanye i-Argentina ingatyiwa i-Saudi Arabia, even i-German ingatyiwa ngamaJapan. Hayi, kodwa ke sikosibona siphethe ibagana siphambi kwayo, sithi bagana. Mawethu, ngenxa yendebe yehlabathi asizukuziphaka ngokuhlwa nje, kodwa xa bethu bayabuya nazo ngomso ngeli xesha, baphinde babuye nangexesha lesiqhelo ngesixhenxe ngokuhlwa kamnandi. Kakhulu ke madikela apho ngomqulu wendaba ndiyabulisa kwembukela wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku apho kweyethu ke idesika yemozulu nansi kaloku eyakutshaje koqala masijongo laa ngxelo yethu ke yemvula nomoya namhlanje khona ukusibekela futhi kuxhaphakele kwimpuma yelo Mzantsi Afrika ngamandla onophaa kulaa mmandla waseLesotho, indawo ezikwimpuma kwakhona phaya kwelaa phondo lase-Free State nesantya somoya phaa siqatha kakhulu phaa kumbindi ngokunjalo kulo lonke ke futhi elaa phondo laphaya KwaZulu Natal qhaqha la mathuba emvula apha kumazantsi ngaye la 60% kanti le meko isafana kwakhona phaya eJohannesburg, ePretoria ngokumandla futhi naphaya kwelaa phondo laphaya Mpumalanga. Le meko mbukelo wami yaqhuba ke laphaya ngomso kusukela ekuseni nasemva kwebini phaya lisemathumba ntaki izulu KwaZulu Natal ngo-60% phofu semile futhi Mpumalanga eJohannesburg futhi namazantsi eLimpopo ngokumandla eLesotho napha kwindawo eziphakamileyo kwakulo elaphondo laseMpuma Koloni kwakhona ngomso. Naso ke mbukeli isilumkiso namhlanje sazo kaloku ezo ndudumo bamandla kakhulu pha kumandla KwaZulu Natal ngokumandla kwakhona phaya eMpumalanga kanti imililo yamandla phaya eNorthern Cape nake kumazantsi ase-Free State. Le meko ke yaqhuba kwakhona pha ngomso ngokokuhamba ngosuku azimanga ezandudumo zihamba nemvula ezimandla kakhulu kuwo wonke nje lamandla elaphondo laseMpumalanga. Imva kwemini yakho ke leyo yangomso masiqhubele sihlabele mgama ke sijonga uba wona amaqondo bushushu aphezulu namhlanje asiphethe kanjani. Johannesburg ngamashumi 20 sisixhenxe namhlanje kunopha koPretoria ingqatsini ka-30 ngokunjalo kwena eNorth West ngo-32 liphalale ngo-35 kanti kuhle noko phaya ePolokwane ngo-30 namhlanje. Amaqondo bushushu ke aphantsi ngokuhlwa kwakhona futhi Kimberley ngo-12 uyafana ke phofu napha eBloemfontein eDiarribu ibe ngu-11 Beaufort West ngo-12 kuyabanda eSutherland namhlanje ngesineka komso kupholeka mandi futhi aphindile ngo-34 Kapa lodumo ku-22. Mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli.